Ka zawn ah hin hrinṭhannak kong ah hin a hramthawk in ka van chim pa len hrinṭhannak kong an chim hna hlan ah khamhnak thawngṭha an chim hna hlan ah Jesuh a thih hlan ah ti tipil petu um cang tipil petu Johan um cang cu tipil petu Johan nih a van aupi hmasa cemmi cu nan sualnak kha mertak cang hna u ti sual theihternak kha a chimh hmasat hna. Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam a hung dir i Peter pawl zultu hna zong cu ṭhiamṭhiam kha. Ya zei ruangah hme sual nak cu mertak un kan ti hnga ti? Zei ruangah? Evi le Adam sualnak ai hrawmmi kan si ruangah. Sual timi kan chungah kan nei dih. Misual zeitik ah dah na rak si? Sualnak na tuah tikah. Cucaah automatic in law in Pathian by law in sual timi a ci kha minung nih kan nei dih. Sualnak ka tuah la ti ahohmanh siang kai hau lo. Kan Pathian nga ser i nga chungah khin ti lio thiamnak a chiahpiak. Nga nih zeitik hmanh ah ti lionak dingah siang kai hau lo. Kha kha bantuk kha by law pawl kha Pathian nih law a sermi. Cucaah minung nangmah keimah hi Eden dum i thingthei rak einak khan sual timi a ci kha kan neih dih caah zeitik poah sual kho kan si. Sual ka chungah um, nain sualnak ka tuah lo. Kha kha a si kho. Sualnak ka tuah lo khawh an si. Zeicah Jesuh na rak khamh i a ka khamhtu Jesuh cu a thlarau in ka chungah um. Kha kha rawl kan pek tikah, kan cawm tikah, kan zohkhenh tikah sual hi nuak hi tuah lo khawh an si. Ka zawn ka van la te Mathai pakhat pali John nih nan sualnak kha tak cang hna u ti zei ruangah sual i hrinmi kan si sualnak kan nei dih. Johan ngan pariat a hme pathum hlei kata a sual lio an tlaihmi nu kha Jesuh nih sualnak ka tuah bal le chep u te hohmanh an chep lo zeicah sual timi ci kan chungah um dih sualnak an rak tuah dih cio. A van bawmtu a phungchimtu pasarih pakul a sual bal lomi pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo ti. Zei ruangah a sual bal lomi an um lo sual ci kha Adam i sualnak ci te kha kan nei dih zeicah amah chung i chuakmi kan si dih. Mathai ngan pali hlei sari Jesuh nih nan sualnak kha mertak cang hna u law kan phurhmi hna vancung pennak hin lut u tiah aupi ve. Cucu khamhnak an aupi hlan a aupi mi lamkaltu pahnih 38 Peter cu hung dir ve nan sualnak in i mer tuah u law ti kha aupi ve. Ek pathum hleikua Peter thiam turn away from your sin and confess ti. Misual ka si tiah chirnak i uan khan u law khamhnak thawngṭha hi i lak u ti kha an aupi mi lamkaltu 26 pakul Paul Saul zong mi kha rak dir ve dah chim ve nan sualnak in i mer tuah u law ti kha aupi ve. Ek 17 Paul said all people everywhere are to repent. Misual ka si tiah chirnak tuah dih hna seh minung vialte nih khan ti. Zei ruang dah na tuah her sual ci na chungah um. Misual na si, khamh hau mi na si. Pathian na sual a theih tuk ko. I uan khan seh misual ka si ti hi i chim seh ti kha Pathian na kan hngah mi. Mark ngan paruk 12 zultu pawl nih nan sualnak in i mer tuah u law tiah zultu pawl a dang zong cu cun a au ṭhiam. Ezekiel 18:31 thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law ti kha. Sualnak nan tuah lengmang mi kha hlonh cang hna u, kaltak cang hna law i mer cang u. Khamhnak thawngṭha hi kan in chimhmi hna hi ngai u law zum cang u. Kha nan tuahmi kha tuah ti hlah u ti he khan ai khat ko. Luk a ngan hlei nga me pahra aa ngaichihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi hna cu an i lawm tiah a ti kha. Zeitluk dah misual pakhat ka sual a ti i khupbil he ṭahnak he thlacamnak he a rak kirmi kha zeitluk dah vancungmi na lawm. Cucaah khamhnak thawngṭha an kan chimh hlan ah khan mah hi te hi Laimi hna nih kan tlolmi te pakhat a si rua ding ka hmu le mah cu cu kan hnu rawk in ka chim cia cang repent timi kan tampi pa tuan pastor ka chim cu ka van bring ta biapi tuk hringhran. Kha cu camping kan tuah tik hna sualnak kong a kan chim i hi hi pennak thawngṭha pakhat dang naupi mi hna hi rak tlolh hna hlah sih. Mah te biapi tuk ti kha ka van langhter ta. A van bawmtu dingah Luke a ngan pathum a hme pali in paruk te hi hika zawn ah ka van langhter. Sual chirnak repent confess statement phun 12 kha Jesuh nih aupimi tipil petu Johan nih aupimi zultu pawl a dangdang nan va aupimi nan sualnak kha i ngaichih cang hna u law tipil rak ing u te u law khan a dih lo nan sualnak kha phuang chim cang hna u law thawngṭha rak ngai u ti bantuk te nan sualnak kha mertak kaltak cang hna u law Sunday an rak pum u hei ti bantuk kha si nan ruahmi kha i thleng cang u law thil thar ruat cang u hei ti bantuk kha nan zohmi kha i thleng cang u law phungchim zoh cang u hei ti bantuk kha ti kha cucaah chim duhmi cu hi hna pawl an aupi mi vialte a fiangmi cu na zohmi kha zoh ti hlah na ngeihmi kha ngai ti hlah na chimmi kha chim ti hlah na tonghmi kha thlah cang na kalnak tawn kha kal ti loin lam dang ah kal cang. Zeicah? Kha lio na zohmi, na ruahmi, na tuahmi pawl kha cu sual ci i na neih i na tuahmi lawngte cu misual na si ti kha an in theihter. Kha. Cucaah atu i khamhnak thawngṭha hrinṭhannak kan timi thawngṭha kan theih hlan te ah mah hi te hi misual kan sinak te kha ti. Zeiruang dah khamh kan herh? Misual kan si. Zeiruang dah tlanh kan herh? Misual kan si. Zeiruang dah Jesuh nih thisen luanh a herh? Sualnak cu thisen lawng nih a kholh khawh. Ka zawn te vancung pennak thawngṭha i kan donghnak ah Luke a ngan pathum a hme pali in paruk te hi a kuarnak hmun vialte kha rak chilh hna u law tlangsang le fingbo kip kha ronhter cang hna u ti. Nan tlangsang kha ruanter cang hna u, a kuarmi kha chilh cang hna u, lam ngerhngoih kha rak dinh cang hna u ti cu atu a cung ka van chim he khan ai khat bak. Nan ruahmi kha ruat ti hlah u, nan zohmi kha zoh ti hlah u, nan kalnak hmun kal ti hlah u, nan tonghmi kha tawng ti hlah u. Cucaah khanih khan Jesuh kong kan van chim tikah ol tein hrin ṭhannak khan a kan luhpi kho. Mah khan in kan khamhnak lam kha a kan neihpi kho. Cucaah camping kan tuah te pawl ah hin humai lia kan pastor te evangelist te kha mah hi kong te chim te hi rak philh lo tiah biacahnak zong in mah kha te kha ka van langhter ta. Okay, a dang ah ka rak kal lai. Jesuh thi hlan i khamhnak kong phun 15 ka han Bible 15 kan rak ṭial la a tawinak ka rak kal la ka rel ti lo zeita ka rel ca.